langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha ufi langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha Sere saganani kotol thang baikha Baitha ni ariwa langma bajaja Sere saganani kotol thang baikha Baitha ni ariwa langma bajaja Ufil ke langkha Zara le laikha beba mukumu kothoma chakha Sing lia imang kupul no khung sang sakha beba halano samo mambai kha besa betaini maya kupul sadni Borani logi boman kha hol aike shanka shao tere langma layo ufil ke langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha ufil ke langkha zara le laikha beba mukumu kothoma chakha Nogai tongbo Romai maya Mui tu manaibo Kifil maya O seka Jota no thango Oko no kubui Ha sakao Hol aike shalka shao tere langma layo ufil ke langkha zara le laikha Tini belai tongthok mani sal eba belai muitoman mani sal tini hai salo khwai hangkarni tisarang sago korsa athukri asai mani athukri tabuk chini loge kri kha kai toni thani kathai bai kathangni phan kai toni yausi abang kai toni tlang thanga bo tat kha bosnam kha bo tlang tika hai bone bo dibrahas tego korsa pamanjo bikan nokhotra star bo korsa composer singer
lyricist, actor, koroksa good teacher, koroksa belai bufa kaham, besala kaham, takuk kaham, besai kaham. Boni bumungkha the legendary Bimal Deborma. Sung boni tini mang boni je jaga phoja phopmani aja sung phaija. Obo samung khaithani tebang khursanam sini TF ni women cell sini president jog tongo sini general secretary vice president jotno belai ka hamai boroni UK sak tharmani bai tini sung ani khatuk sa dabi mol legendary boni mungti khalo asai mani ba sung kek ragai bombogoi bono muito khainai and bang haino hai belai ka hambai sini TF the president bang unang sunul koloi nobo te sini haino hai women cell ni the president general secretary vice president the joto adom khainai ani bai song district ni TF ni botongo belai ka hambai haino bang no te sini media no bo hambai ani monai no coverage kaini family bagai ang jotono koinai om hai salno jeng every year muito khlai narangnani bagai not only jeng rosamnai mosanai siminu kungni simia bokoroksa tibra hastini rangsak athukri ang ADC hapangno koinai every year boni asaima sal teiboni theimani salno palainani bagai tibra hastini joto rosamnai mosanai rono koinai palainani bagai muito narangnani bagai asok saine on behalf TF ni ti ani family ti ani team ni ti family ni ti jengor paisok bajak Chandranath Thakur para oro phop mani jaga asai make tei sarang sak yang tongo yong sela boni bupa